Billy Malata officially watuluka chipani cha MCP. Yes, you heard me. Yeah, I said that. Billy Malata officially watuluka chipani cha MCP. Komano angalowere kuti mmene mukumaonera akungovina. Yes, komweko kumene muganizako. Yes. Lukamanganya nakasimanganyaso naye zochiti zakeso nzovinavina nenayenso walowa kutiko kumene koko komano it's just like tizetu watulukadi chipani cha MCP like like tena yake ndakambako kuona kuti oje chipani cha oje zake alibe mlandu like si chipani completely ndi propaganda ndi ndale chabe nno kuti kumapeto kuno kachipani kameneka ndi kamene kadzakhale ngati kakupanga alliance ndi MCP. Actually ndi chipani cha MCP and muno wake wa chipani chimene chichi sanakambe kumfundo yeniyeni yogwirika yokhuzana ndi chipani chake ngodya chani palibe or even tayo kapanga launch chipani chake chinachiona kuti it's just bas. Anyway, anthu anachiyankhula then because sinapanga register at that time. Anachiyankhula then kenako iye anakapanga register. Kwa kupanga register right. Ndeti makamba zimene makamba timabweleza kuti chipani chimene si chipani choti cheni. Then panopa kwa propaganda ina. Anthu ena madai hadi inene IMCP ajina Billy Malata wa MCP uchi akuti walowa chipani cha oja zake alibe mlandu ndipo akuyimira ukhansala. Ine ndi process imene afterwards apanga zonena kuti khanga tikukopa anthu kenako zikhauti chipani chikuli anthu then azachipanga mix uzava haya papata panga alliance ndi chipani cha MCP. Anyway ndale za ku Malawi baja like I don't know ndale za ku Malawi basi njoncho Billy Malata mutakuona akuchita kunena kuti tsanzoka siyaza activist. I don't know kangarana activist. I don't know. Chifukwa sana activist. Anale woyankhulira chipani cha MCP. Anale woyankhulira chipani cha wasati activist yayi. Right guys, anyway, just watch interview yake mina kumfusa kuti zarani ndewe lero. Masiyezo menyera kulu anthu zakala bwanji. Wina aliyense ngati munthu ndovomerezeka kujoina chipani cha ndale chimene wachifuna, kaya ndi mpingo umene wafuna, kaya ndi tribe imene ali nayo. Kotero kuti ineyo kujoina oja zake alibe mulandu sikukundichita ba kutumikira kuntchito zina chifukwa ndi chipani chimene ndasankha kuti ndikhoza kumachitumikira ngati oja zake alibe mulandu. Tikakamba nkhani za advocacy, ineyo ndi advocate amene timafotokozera mtundu wa Malawi zoona zokha osati kungotenga zinthu zabodza ndi kumabwera nazo. Ndikukhulupirira kuti sindikhala munthu amene ndizikhala ndikumayankhula kuti sindikuyankhula ngati waoja zake alibe mulandu, ndikuyankhula ngati Malata ayi, chifukwa akamayankhula choncho kumakhala kuti akudziwa kuti bodza limene akuyankhulali lichitaso affect chipani chawo. Koma ine ndimayima pa chilungamo chimene dziko la Malawi likuyenera kuti liziyendamo. Pazipani zonse jakukupani kuja zake kumene kuyana. Inuyo mukati muyang'ane ineyo fundo zanga zimakhala zoyika chitukuko patsogolo ndale pambuyo. Monga mmene amachitira president wa chipanichi Dr. Michael Usi, mukaona kuti iwo ajawo ndi issue based campaign imene amayisata, sayang'ana zinthu zofuna kugwebana, kucholana, kukutumulana. Iwo aja amapanga zinthu zokhuzana ndi za dziko, chitukuko, kutukula moyo wa anthu osauka atukuke. Chimozimozi mmene akupangira ndi a president a dziko lino amene akugwira nawo ntchito, akupanga zitukuko zosiyana-siyana zimene zikuoneka ndi maso,
mu 5 years yawo popanga misewu yabwino, kusegula chipatala cha cancer, kusegula National Youth Innovation Fund, kupanga nifi ja kutukula anthu ma business. Zinthu ngati zimene zichazo ineyo zandikopa kunena kuti nditatsatira njira iyi ya Odya Zake alibe mulanduyi ndekuti zitithandiziranso kuti ngati dziko litukuke mosavuta, makamaka kuderanso kumene ineyo ndikuyimira ngati kansala ku Kasemba Odi mu Lilongwe City Mbuka constituency. Zitipindulira zimenezi chifukwa zituko zimenezo ndi zimene anthu akuzifuna.